Zaqethuka emzini abanye abantu. Uhleka zaqethuka emzini abanye abantu. Uhleka zaqethuka emzini abanye abantu. La kuhlatshwe khona inkomo akayithanda inyama goyiz mzini. KaDlamini kubo, kaNgcobo yikubo, kaMkhize yikubo, kaSithole yikubo, ngeke kusazi wakabani. Atatazele ngathi ukhatha uhlanye emabhodweni bafazi ayoba mude arule ashaya imithetho. Ikithi la ekhaya uyathi uslow nabo makoti. Le nyama bekade vuthiwe. Lolu kuneni lifakile lu oversize la ebhodweni lensiwa umlilo ushintsha. Lethani basenkula. Olunyathela ukhuna lusakaze ngembaso. Azayinqamula amazwana kezwa noma eselimele. Bamemeze omakoti bala ekhaya. Shame banda wemntu wenkosi. Nanka amazwana akho lapho ucandela khona sanyakaza. Fokofa indaba amazwane mangibona inyama nginesibindi ngami mina ngelusa. Kodwa bekunjani webandla simbizeleni Ambrose uyopha phelela umuntu angaze abe paralyzed. Anginakulibeka lapha inyama ingaka. Ovuthela khwezele gazi igazi adonsa iguna jikijela izinja. Ngizoyisakaza ngichithe ubuchopho anginayo inhliziyo ngiyathunukala mina. Kahle boy muntu leyo njala ngezansi kamfowethu. Hayi ayocabanga. Nathi inyama sikathi imbibi lokusile sidikadikana nenkomo. Sekuzoqhamuka lo ngokusana ocijile ngathi. Hayi hayi hayi. Phakathi naphakathi ngoyishaye ngoyidlala ngoyidika forever and ever forever and ever. Nako-ke sehlabile kwakhe uyaqala nokuhlaba inkomo endaweni. Ehe, abantu abangaka la kami udlame phela lolu. Incane kabi lenkomo engiyihlabela ikhona ingangegundane. Nebhuni ngibulele ngemali akusala abantu engibazi angiyihamba imizi yabantu. Akhona lenke la kami, akhona ebhaleni. Outside you donkeys. Nami ngathatha inkosini yami ngayiphuma. Neqembu lengoma elalingilandela langilandela. Sasesangweni sadlana nabafana bephethe indukwane bethi bazodla iphaphu. Wakhuzwa babazi. Yeyeye leziyankumbike egethini lakwami ngabe yini? Kade ngibulelwa simelane iphepha ekuseni ngothi kolotshe basemlazi ojabulani gade. Ayithina baba sodla iphaphu. Ihlatshwe ubale nkomo. Zathi mali ingane zaphindela emuva. Zaqhamuka izayoni zidonsa uholokoqo lwentshebe nejazi elimhlophe. Zathi mayisesangweni wayibuka wathi wentshebe lamasango enihlabelela ngawo akaba outside you dogs. Kwasho ukuthi ayizwa le ntshebe umsindo wesigubhu icabanga ukuthi uyayibongela. Yayidonsa izayoni yayisa kuyena wahlehlwa ngasendlini. Usuzwa uthola lo mkhonto engibulele ngawo inkomo zoyilandela. Kwezwa kumkhokheli wamdonsa ngejazi. Baba sambeni alikho izwi lenkosi la ekhaya. Zaphuma izayoni seyibhocobele nenduku ezimhlophe. Zafike zampintshana esangweni wayisela nomkhonto. Sawa isigubhu umkhokheli wasithatha ngembadala.